Nelton sanam juri gate ko sabin ge sagun setag johar ge. Donen Bapal Jibon channel re sabin ko ele daram. Endo mar tising ling agu jiu teda bakna reyag kono ko, chimin ling sagam jiu kada bakna reyag esu dorkara kono ko chirgal kateyag nina. Nen kono ko do okona chi 8, 9, 10, 11, 12 en syllabus pa kore jiu e. Okona chi bidiu kore, chi badabadi kore, chi competition kore, sabin re nen bakna do hijuk tan ge bu chirgal tana. Endo bu oltan ko bu chirgal tana chi bakna reyag kono do hijuk tan geya. Endo nen bakna reyag kono ko bu chirgal ka. Sumeng nen bara chi class kore do kage. Inka samare bu chirgal ka kon ko competition kore bu idi tan ko competition kore hatu hatu kore okona rena sena badabadi ko ba tana enre bu ite bu idi dai. En kore nen bakna reyag kono ko esu pura hijuk e. Ina toling bai tan geya chi okona porob punai kore ado enro bai kan geya ando ling bai geya esu pure. Endo nina nele teyag esu dorkara. Endo tundu jong bu liya mar joka jili bai oriyo. Endo bu nele nanga bu etoya. Endo mar kono ko ling agu jiu teda bu leliya tundu jong. Endo mar pure ka gad kete ar pa bu liya. 1 number kono mar bu liya. Ar light joka badao liya. Endo mar bu liya kono. 1 number ba tana kono. 1 number ba tana kono abina. Nui do chimin bara re hating ekana. Nina bidiu re hijuk len taikena. Chi bidiu re nina hijuk lena. Endo nina chimin bara re hating na. Nui do chimin bara re hating ekana. Chilike ma re mena 7 bara re, chi a re mena 10 bara re, chi u re mena 5 bara re, chi yu re mena 4 bara re. Endo nenda abina hanal ba tana. ᱩᱭ ᱨᱮᱵᱤᱱᱟ ᱢᱚᱫ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱱᱟ ᱤᱱᱠᱟ ᱨᱮ, ᱤᱱᱠᱟ ᱩᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱠᱟᱱᱮ ᱛᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮ, ᱱᱩᱭ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱤᱛᱮᱫ ᱨᱮᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮ, ᱤᱛᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱟᱯᱟᱴᱤᱝ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱤᱛᱮᱫ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱠᱟᱱᱮ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱤᱛᱮᱫ ᱢᱮᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱤᱛᱮᱫ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱪᱤ ᱵᱟᱨᱟ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟ question ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱠᱟᱱᱮ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱱᱩᱭ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱟᱨᱟ ᱢᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱤᱛᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱨᱯᱟ ᱩᱞᱮ 2 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ, 2 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱱᱛᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱᱟ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱦᱚᱨᱚᱜ, ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱯᱟ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱞ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱫ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱩᱨ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱩᱨ ᱵᱟᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱛᱩᱨ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱪᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ, ᱪᱮ ᱤᱛᱟᱹ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱽ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱤᱛᱮ, ᱵᱷᱟᱜᱽ, ᱵᱟᱨᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮ ᱡᱩᱜ ᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱟᱠᱟᱰᱚᱜ ᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱟᱵᱩ ᱞᱟᱹᱭᱟ 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ᱾ 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱚ ᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱᱟ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱥᱟᱨᱣᱮ ᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱪᱮ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱥᱟᱨᱣᱮ ᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? ᱮᱥᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱱ translate ᱪᱤ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱪᱤ ᱦᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ, ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱠᱟᱪᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱟᱨᱣᱮ ᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱪᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩ ᱢᱮᱛᱟᱜ? Denen re abina hanal ko ol akana chilike, mua re mena nui bu meta, cha re mena itet bu meta, chu re mena beda bu meta, chiu re mena horo bu meta. Denen re abina hanal bu adana, yu re mena horo bu meta. Endo sarvenam do horo bu meta. Endo mara arpa bu leya. 4 number re kono, 4 number re kono bantana abina kono. 4 number re mena jetan mun hor, taed ar jinis ar ginis kowa numu ge china bu meta? Endo nina video re oju ulna nilap taikina. Nen question kore nilap taikina. 12 class, 11 class, 10 class re nen kono iju geya. Endo nina bu udu rike tacha. Endo nina do bu kono kono kodo bu chirgel tada, kono kono kodo kabu chirgel tada. Iju lena ka iju lena ko. Endo nina bu udu rike tacha. Endo nende hanal okona tana, salape na men tana nimpa. Endo chilike, mua re mena beda, cha re mena ite, chu re mena nui, chiu re mena horo. Endo jetan mun hor, taed ar jinis ar ginis kowa numu ge china bu meta menke do, nende abina hanal ba tana. Ui re mena nui. Nui, nui bu meta. Nina do portad ol akana, portad re okon re portad tana mendo. Nimpa re mena hanal nui re portad tana. Endo bu sumjoen geya. Arpa bu leya mar. 5 number re kono, 5 number re kono bantana abina kono. Nena koete gutua nui do, gutua nui okona tana? Nena koete do, okona latar par ol akana, nena koete gutua nui do okona tana amen. Salabe. Chi okona tana? Endo ninka kono ijue, salai lagi do ijue, option kono re chi, optional re. Endo nimpa re hanal ko ol akana chilike, mua re mena hon, cha re mena enga, chu re mena god, chiu re mena am. Endo nina okona tana? Okon nu erase? Endo nenre abena anal ba tana. Ure mena got. Got. Nina koete gutuwa nui men tana. Cha gutuwa nui do got. Gutuwa ria mone ina ge uba tana, okona guti ria kaji uba. Guti men ke do sangi guti ria, chilike got ubaena, dunum ubaena, akada ubaena, akada redo sangi got, sangi ge bu taine, bajar ria sangi ge bu taine, men lekana. Inkan hundi guta jundi kana, nendo guti kana, te atkar chirgel lagi do gutuwa nui te bu atkar chirgel dai mente. Endo mar nina tana gutuwa nui do got ria ingule inguliya mente. Endo mar bu chirgel kida, arpa bu leya. 6 number re kono bu leya. 6 number re kono ra abena kono uban tana. Karki do okon nui tana? Do karki, karki do okon nui tana men? Do nimpar hanal kula kana, wa re mena jati nui, a re mena basi nui, chu re mena ginisia nui, chi re mena gutuwa nui. Endo karki do okon nui tana? Endo nenre abena hanal ba tana, yu re mena gutuwa nui ge. Napal ni kaji ked leka, karki do kabu sumjao, esu esu pure, esu tara do kabu sumjao geya, karki do chine menteya. Karki men le do, okona kida ko mitta re bu got kua, kida kua got ge karki do bu mita. Karki do kida kua got, uri kua got do got bu mita, uri got menteya. Kida got do karki bu mita. Endo ina bu udur keda cha, na gutuwa nui tana, gutuwa nui reju. Gutuwa nui ria ingul got ria chi sangi guti ria inguliya. Ina ge bu mita gutuwa nui menteya. Endo bu chirgela cha karki do guti tana mendo, kida kua guti tana menteya. Endo mar arpa bu leya, 7 number re kono, 7 number kono ro hoban bena kono, jatiya nui okona tana? Endo nenre jatiya nui okona tana, nimpa re ol akana. Jatiya nui okona tana? Chili ko ma re mena cheter, A re mena dunum, Ui re mena seta, U re mena singbui. Endo nenre abena hanal hoba tana, Ui re mena seta. Nenre chine jatiya nui do chine atkar chirgel chibu, jatiya nui atkar chirgel lagi do, ena do jati atkar chi lagi do. Jati do kon chili ke bu chirgel, chili ke sita mendo jati tana, ho mendo jati tana, buru mendo jati tana. Men lekana jati pen pen na. Nele re do bu jati chili ke bu chirgel ko. Mid ge do, na mid ge ne do kako joma sabin ge. Sita ipen te joma, ipen ge bar paya, eta ipen ge nelua, men lekana. Men lekana buru, gada, daru, eta eta ge nelua ena jati do. Endo jati do nenna ko tana, nena tana sita tana. Sita mendo jati tana, men lekana. Sita jati, uri jati, keda jati, anda ho jati, men lekana. Inka jati re atkar chirgel hoba nen jati nui te. Endo ena hanal hoba tana sita. Endo mar arpa bu le, 8 number kono ro bu le, 8 number kono ro hoban tana bena kono, okon nui te gun rea atkar chirgel hobana? Okon nui te men, okon nui te gun rea atkar chirgel hobana men. Endo nenre abena hanal ko ol akana nimpa bu salaya chili ke. Ma re mena jatiya nui, Cha re mena basiya nui, Chu re mena guniya nui, Chi U re mena ginisiya nui. Endo okon te nen, okon nui te gun rea atkar chirgel hobana? Endo nenre abena hanal hoba tana, Ui re mena guniya nui. Ninta re chirgelo tana, sapa sapa nel chirgelo tana gun, guniya mente. Enre joka mid ge namo tana. Endo guniya men ke do gun rea atkar chirgel nen guniya nui re bu chirgel. Nen guniya nui re mena gun rea atkar chirgel. Endo buchu rijuteda ar paulia. 9 number re kono. 9 number re kono bantana bena kono. Pa uri ta. 9 number rena, okon nui te gojakan tiya atkar chirgel hobana? Endo okon nui te gojakan tiya atkar chirgel hobana? Endo ninpa re hanal ko olakana chiri koma rena jati nui, basi nui, guniya nui, chi iyu re mena ginisiya nui. Endo nende abena hanal baotana, iyu re mena ginisiya nui. Ginisiya menkedo gojakan tiya nen nui re bo atkar chirgeliya. Gojakan tiya ko bo atkar chirgeliya guniya nui re. Endo guniya nui bu padaw redo nen gojakan tiya atkar chirgel enda bu padaw name chi bu chirgel daiye menlikana. Endo nen guniya chi, guniya men ginisiya nui, ginisiya nui rege gojakan tiya atkar chirgel debu, atkar chirgel daiye. Endo mar ar paulia, tundriya kono, tundriya kono re bantana bena kono. Sangya do ho hayam te chena bu mita? Sangya do ho hayam te chena bu mita? Sangya do medo Hindi shabd tana. Sangya, endo sangya do ho hayam te chi ho bhasha te chena bu mita? Chilike ma re mena horo, a re mena buli, u re mena nui, yu re mena beda. Endo chine cha bu mita? Endo nende abena hanal baotana, ui re mena nui, nui, nui bu mita. Sangya do nui bu mita. Endo bu udu rikete cha Hindi tiyo translate teya ko hiju. Endo bu udu rikete cha niming jong ge taikena. Endo nen patike ko, nen patike nelkete chilike bu adakeda, abu comment re bu jagar kule cha. Endo jawa dim sili kagin kaji idana chi Jodi nen channel re nama ge bu uju bita kana, endo nen channel bu subscribe te bu rike tacha. Do hijuq tan din re nen kono ko rea esu pure chi esu pure eto gunam dai chi ando inkan seya seya pati ko ling agu juye. Endo abu ta ge etu anja te bu nam daiye, bu eto daiye, ningkan porob punai rea chi esu pure kono ko ling agu juye, chi ling agu kad geya bu nel daiye. Jodi Wareng Chiti Lipi bu padaw ton lagid bu sanang tan do nen channel re bolo ente sabin likan pati ko bu nel daiye. Chi sabin likana ling bai kada bu neliya bu, bu etona sabin ko ge abu juri ko ta bu share cha. Ako bu nen rea eto ko bu ko eto eka, chi sabin ko bu eto echa. To sabin ge mar aling pate dunue johar ando bitiem.